le 30, on accueillera le 184, on va en terminer dans cette catégorie de 3 litres avec le départ de Nicolas pilote de Cornell, quelques instants en piste et ensuite le père montera au DS3 Turbo de Simon Chalet. Le paddock, on va laisser s'élancer le 147 Mitch Kostner, l'Allemagne, Racing, dans la catégorie des 600. Dans l'ordre du classique de nos départs, avec le 163 qui se présente maintenant à nos côtés. Et le 855, tout simplement, Romain Dubois, et le 34 de Romain Garrixé. Justement pour cette catégorie de
juste derrière le classement. Ce sera Dominique le numéro 125 qui réalise le pire temps manuel place Nazo avec sa spéciale 5 avec sa Fiat Abarth 625 221 77. Le code numéro 188 qui fait cette Vanessa, 2, 18, 782, et la seule qui participe à cette pour le numéro 133, Frédéric, et 900. Die Zeit von Vanessa Tenkosen, 2 Arenat, Angel de Roberto. On va dire cette question pour nous voir et la Golf 1, il cédera sa place sur cette ligne de départ au numéro 159 pour retrouver la plus vite possible. Et une et la Polo, et on rentre pour le numéro 106. Avec le groupe
Qui à la bagarre notamment entre en 57,9 pour le pilote numéro え
212 km/h au départ.